Nkauj Dab Qub Zog ntu ob. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus uas nkag los kuj zoo dab neeg. Hnub no kuv kuj npaj tau txoj dab neeg uas yog ntu ob yuav coj los tham rau peb tau mloog lub sij hawm muaj nyuj pliag tom ntej no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus uas los koom kuv nyob rau hnub no yuav lub siab ntuj ntev koom kuv thaum pib no mus kom txog thaum xaus. Thaum uas Keeb thiab Riam nkawd tuaj mus txog rau ntawm lub ntug qub zog Hmoob no, ces ua li cas txawm pom muaj ib lub pas dej uas teev tau cov dej mas ntsuab xiab. Lub pas dej no ces twb lub pas dej thaum ub uas cov Hmoob nyob rau lub zos no lawv tuaj ce ce haus ntag. Thaum lub sij hawm uas Hmoob tsis nyob li no lawm, ces lub pas no thiaj li teev tau tej lub uas ntsuab xiab, kuj tsis loj loj heev thiab, tab tom zoo zoo rau cov tsiaj qus los mus haus dej ntag. Thaum uas Keeb thiab Riam nkawd tuaj mus saib kiag lub pas dej no, ces ua li cas txawm pom muaj hneev kauv, hneev sai, hneev npua teb mas los mus ncig lub ntug pas dej no haus cov dej hauv lub pas no, ua rau ob sab ntug ntawd mas yeej pom tej hneev tshiab tshiab qub qub li. Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Npawg Keeb, lub pas no mas ntxim muaj tsiaj coob heev, saib rau cov hneev uas tshiab tshiab qub qub no, twb cov hneev tsiaj loj xwb. Ces cia hmo no wb zov lub pas no seb puas khw, yog tias tsis khw los tag kis wb mam li mus ntxiv rau puag saum roob dub saud. Vim rau qhov ntawm Hmoob lub qub zog no ces nws tseem yog qhov hav zoov uas me zog. Dhau ntawm Hmoob lub qub zog no mus rau pem toj, ces kuj muaj ib lub roob uas zoov nuj txeeg ntsuab xiab, lawv thiaj li hu hais tias saum roob dub. Thaum ntawd Keeb thiaj li teb rau Riam hais tias, Ua li ntawd los kuj tau, ntsia raws li cov hneev no xwb mas ntxim li zov yuav tau hauj lwm thiab. Tsam no twb tsis tau lig ces cia wb mus txiav ntoo los mus tuam lawj, es ib tsam wb nyob rau saum lawj xwb mas tsiaj thiaj li yuav tsis hnov ntxhiab. Thaum ntawd Keeb thiab Riam nkawd ob leeg thiaj li sib pab mus txiav tsuag tsuag tau ib co ntoo, txawm muab coj los tuam kiag tau ib lub lawj uas siab tsawv thiab ntag. Thaum uas nkawd nyuam qhuav tuam tau lub lawj li no xwb, ces txawm sim hnov ib lub suab yij mas kau kau puag nram ntav roob tuaj. Keeb thiaj li hais rau Riam hais tias, Koj nyob twj ywm os, ces kuv sim mus nyas saib puas tau niag yij nrad rau wb ua hmo. Thaum ntawd ces Keeb txawm mus nyas nyas, ua li cas thaum mus txog rau nrad, ces tus yij lub suab kau kau ntawd txawm cia li ntsiag lawm. Keeb twb xav hais tias yuav rov qab los rau puag pem lub lawj no, ua li cas Keeb txawm tig mus pom ib tug lau hos huam. Thaum ntawd Keeb thiaj li tau tua tib phom rau tus hos huam no, ua rau tus hos huam thiaj li tuag kiag ntawm chaw. Keeb txawm muab tus hos huam ntawd nqa los rau puag pem lub lawj, thiab thiaj li los hais rau Riam hais tias, Kuv mus txog nrad na has tsis pom niag yij kau kau ntawd lawm, ces ho pom niag hos huam no, kuv thiaj li tua tau niag hos huam no los. Es wb mus lawm puag tom Hmoob plawv zos, puag tod mas tej zaum ntshe ntoo yuav tsis loj npaum li no. Es wb mus nyob tod wb mus ua hmo tod noj tso, rau qhov tias tod yog qub zog ntoo tsis loj ces thiaj li yuav tsis muaj tsiaj. Wb mus ua hmo tod noj thiaj li tsis muaj ntxhiab tsw, ib tsam tsiaj thiaj li kam los haus dej hauv lub pas no. Ces thaum ntawd Keeb thiab Riam nkawd txawm nqa niag lau hos huam ntawd mus rau puag tom Hmoob lub plawv zos uas yog lub qub zog thaum ub ntag. Thaum uas nkawd mus txog rau puag tod, ces yeej yog hav zoov hav khaub hav tsuag nkaus lawm xwb, tsuas yog tseem pom tej qho tiaj tiaj zoo li Hmoob tej qua tsev thaum ub, thiab kuj pom tej pawg niag av uas liab ploog uas yog yeej tseem paub hais tias yog Hmoob cov qhov txos thaum ub ntag. Thaum lub sij hawm uas Keeb thiab Riam nkawd mus txog rau puag tod, ces Riam nws thiaj li tau mus lob tsuag tsuag tau ib co taws, thiab txawm muab coj los rauv kiag tau ib lub cub tawg. Thaum ntawd ces Keeb txawm coj niag hos huam coj mus tseev tseev nyob rau puag tom ntug dej, uas yog ib lub me nyuam kwj ha me me uas muaj dej txhawv me me tawm hauv los. Ces Keeb txawm tseev tseev niag hos huam li ntawd, Keeb txawm hnov zoo li leej twg tsuj tsuj khaub, maj mam taug kev los ze Keeb zuj zus. Thaum ntawd los Keeb nws twb tsis nco qab xav thiab yuav ntshai dab tsi hlo li thiab. Keeb tsuas xav hais tias, ntshe yog Riam, es Riam twb rauv taws tag, ntshe Riam lawv Keeb qab tuaj no. Ces Keeb nws txawm rov qab tseev niag hos huam tas zog, twb tsis nco qab yuav tig los mus saib li thiab. Ua li cas txawm hnov lub suab ntawd taug kev los ze zuj zus, ces txawm los mus nres ntsiag kiag zoo yam li ib tug neeg los mus sawv kiag rau ntawm Keeb nraub qaum ntag. Thaum ntawd los Keeb twb tsis tig los ntsia li, Keeb txawm cia li tsa ncauj hais tias, Koj txawm siv rau taws tag lawm ntag, niag hos huam no tseev nyuaj kawg yawg, ntshe yuav qab li qhov uas tseev nyuaj no ntag. Thaum uas Keeb hais tag nrho li ntawd, los ua li cas ntsiag to xwb, txawm cia li tsis hnov Riam rov qab teb rau Keeb ntxiv li. Keeb nws thiaj li tig kiag los mus saib no, ua li cas ntsiag to, yeej tsis pom muaj ib yam dab tsi, tsis pom muaj ib tug neeg hlo li. Keeb thiaj li sawv tsees, xam kiag ib ncig thoob plaws los yeej ntsiag to xwb. Keeb thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe yog Keeb ua sab ntsej xwb no. Ces Keeb txawm rov qab khoov mus ua niag hos huam. Keeb twb ua tsuag tsuag tau niag hos huam thiab txawm muab niag hos huam nqa kiag los rau puag tom nkawd lub chaw ua hmo noj ntawd. Thaum uas los txog ces kuj pom Riam twb rauv tau lub cub tawg cig cig lawm. Riam kuj muab Riam rab phom coj los kho kho thiab tsom mus tsom los nyob rau ntawm ib sab ntug cub ntawd. Keeb thiaj li hais rau Riam hais tias, Ua li cas pas tas tsis yog koj tuaj puag tom kuv los? Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Kuv tsis tau tuaj, pas tas kuv rauv taws tag, ces kuv xav hais tias ua mov no, tab sis kuv saib pob mov ua ntim tuaj, Ces zoo li kuj tseem txaus wb noj hmo thiab kuv thiaj li tsis ua. Ces kuv tseem muab kuv rab niag phom coj los kho no xwb es kuv tsis tau tuaj. Ces Keeb nws txawm hais rau Riam hais tias, Os, yog li koj tej zaum ntshe pas tas kuv sab ntsej xwb. Ces thaum ntawd nkawd kuj muab niag hauv huam no coj los mus ua tau siav, nkawd thiaj li rau mov. Lub sij hawm uas nkawd tseem tab tom noj noj hmo ntag, thaum ntawd los twb yog lub caij thaum uas tab tom yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Nyob rau hauv xub ntoo ces tsaus tsaus ces twb pom rau tsawv lawm. Nkawd ob leeg kuj tseem tab tom noj hmo tas zog, ua li cas tam sim ntawd kiag xwb, txawm cia li hnov muaj ib lub suab poj niam mas quaj quaj thiab ncia ncia tsis deb tsis ze ntawm nkawd tuaj ntag. Thaum uas nkawd hnov kiag lub suab quaj quaj li no, nkawd txawm tso plhuav diav thiab tsa kiag pob ntseg mloog no, ua li cas ho ntsiag to lawm xwb thiab, ho tsis hnov dab tsi ua suab sab hlo li. Nkawd thiaj rov qab pib noj mov dua, ua li cas tib pliag zoj ntawd thiab xwb, txawm cia li rov qab hnov ib lub suab mas quaj quaj dua, tab sis kuj quaj li ntawm plaub tsib suab xwb, ces txawm cia li rov qab ntsiag to lawm. Thaum ntawd Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Noj mov tsuag tsuag es yuav rov qab mus rau puag tom lub pas dej, tsam ib ntsis yeej tsiaj los lawm. Thaum uas Riam hais li no, ces twb vim yog hnov lub suab quaj quaj ncia ncia li ntawd, Riam thiaj li xav kom nkawd noj mov tsuag tsuag es rhais chaw mus nyob lwm qhov seb ua li cas yuav muaj tej lub suab uas txawv tag npaum li no no. Tom qab nkawd noj mov tag, nkawd thiaj rov qab los rau puag tom lub lawj. Nkawd txawm nce mus zaum rau saum lub lawj. Thaum ntawd ces twb tsaus ntuj dub nti lawm. Thaum nkawd ob leeg mus zaum kiag rau saum lub lawj tib pliag zoj xwb, ua li cas txawm cia li hnov khuj khuav zoo li muaj ib tug dab tsi taug raws nkawd txoj qub lw uas pas tas nkawd los ntawd, ces txawm hnov taug taug kev los mus nres kiag rau hauv lub qab lawj lawm ntag. Thaum no Keeb thiaj hais rau Riam hais tias, Kab Teeb saib seb puas yog tsiaj. Tab sis Riam kuj hais rau Keeb hais tias, Txhob maj, tos seb nws puas mus haus dej tso. Ces nkawd ob leeg txawm nyob ntsiag to twj ywm xwb, ua li cas lub suab ntawd ces cia li los ntsiag rau hauv lawm. Thaum no ces twb yog tus poj dab Maiv Yias no, nws twb pom nkawd ob leeg thaum lub sij hawm nkawd tseem tab tom los mus noj noj mov ntawd, es nws thiaj li txhob txwm ua lub suab quaj rau nkawd. Ces thaum uas nkawd los li ntawd lawm, tus poj dab Maiv Yias no thiaj li rau raws nkawd qab los. Tus poj dab Maiv Yias no nws thiaj li los zaum tib pob thooj nyob rau hauv lub qab lawj uas yog nkawd lub lawj hauv qab ntag. Thaum no ces nkawd ob leeg yeej tsis paub txog li hais tias tus poj dab Maiv Yias no twb tau los zaum rau hauv qab lawj lawm. Nkawd tseem nyob saud tos tas zog hais tias ua li cas tsis hnov tus tsiaj los yog tus dab tsi ntawd mus haus dej li. Nkawd kuj nyob tos tos tib pliag zog ntsiag to lawm xwb, ua li cas txawm cia li rov qab hnov ib lub suab zoo li taug taug kev thiab tsoo tsoo khaub los zej zuj zus rau ntawm lub pas dej no ntag. Thaum ntawd ces vim yog nkawd ob leeg yeej keev keev tua tsiaj los lawm, nkawd mloog lub suab uas taug taug kev thiab tsoo tsoo khaub los li ntawd xwb, ces nkawd twb twv tau tsawm tsawv tus tsiaj ntawd lawm. Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Ob, lub suab no mas txawv lub suab pas tas lawm. Lub suab pas tas mas tsis paub tias yog tsiaj dab tsi li, tab sis lub suab no raws li kuv mloog mas tej zaum ntshe yog suab npua teb lawm ntag. Keeb txawm teb rau Riam hais tias, Kuv mloog los kuj zoo li koj hais thiab, npaj phom kom qoo qoo tej zaum ntshe yog npua teb los lawm ntag. Nkawd ob leeg txawm rau ntua nkawd ob rab phom, tsom qoo qoo ncaj ncaj mus rau hauv lub pas dej, tos rawv seb thaum twg nws los haus dej hauv ces tsom kiag teeb rau kom pom qhov chaw tua ces tua kiag xwb ntag no. Thaum nkawd ob leeg twb tsom qoo qoo li ntawd, ua li cas tus npua teb nws los ze zuj zus ntawm lub pas dej ntawd. Thaum nws los yuav luag txog lub pas dej xwb, tus npua teb txawm tig kiag mus pom tus poj dab Maiv Yias mas zaum tib pob thooj nyob rau ntawm nkawd lub qab lawj ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus npua teb txawm cia li tsis los haus dej lawm, tus npua teb thiaj li khiav ib sab lem rov qab lawm xwb, ua rau Keeb thiab Riam nkawd thiaj li tso kiag nkawd ob rab phom. Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Ab, ua li cas mloog zoo nkaus li twb los ze zuj zus, twb los ze ze ntawd lawm ntag na, ua li cas txawm cia li khiav rov qab lawm ne? Tsis yog pom wb lawm ho? Keeb txawm teb hais tias, Nyaj yuav tsis pom pob, wb twb nyob siab npaum li no lawm, thiab raws li yav tas uas mus zov zov mas yeej nyob li no xwb, nws yeej tsis pom yus lawm na. Ua li cas nws ua cuag li muaj dab tsi nyob hauv qab lawj es nws ceeb es nws khiav ne? Thaum lub sij hawm nkawd tham tham li no, ces nkawd txawm cia li rov qab zaum ntsiag to, tos seb puas muaj tus tshiab los lawm xwb no. Nyob nyob tib pliag zog, kuj rov qab hnov tsoo tsoo khaub los. Thaum ntawd nkawd mloog tsoo tsoo khaub los xwb, ces Riam twb hais kiag rau Keeb hais tias, Tsuag tsuag, tus no mas yuav tsum yog kauv lawm ntag. Mloog nws taug kev los sib sib, ib ce zuag zuag tsis tshua khuam khaub heev li no, mas yuav tsum yog kauv xwb ntag. Npaj phom kom qoo qoo seb wb puas tau hauj lwm. Nkawd thiaj li rov qab tsom kiag nkawd ob rab phom mus rau hauv lub pas dej. Tib pliag zog, hnov tsoo tsoo khaub los zoo nkaus tshwm plaws ntawm lub ntug pas dej ntawd xwb. Ces ua li cas txawm siv rov qab ceeb kiag tib plhaw thiab khiav kiag rov qab mus lawm ntag. Thaum ntawd ces twb yog tus kauv no nws los tshwm plaws rau ntawd, es los pom kiag tus poj dab Maiv Yias zaum tib pob thooj tib tug niag ntxoov nyos rau ntawd, ua rau tus kauv no thiaj li ceeb tag thiab thiaj li khiav rov qab lawm. Thaum no ces ua rau Keeb thiab Riam nkawd kuj tsis tau tua thiab, nkawd thiaj li xav hais tias ua li cas yuav txawv ua luaj. Ib txwm zov tsiaj laus li ntawd mas tsis keev muaj tsiaj los es yuav mus ceeb tej plhaw loj mus ntawd es yuav khiav rov qab li ntawd no. Ces nkawd txawm tau rov qab nyob tos seb ib pliag puas muaj tsiaj los lawm no. Ua li cas nyob nyob ib pliag los tsawg tus tsiaj los yeej ua li ntawd tag li, twb Twb los mus rau yav lig zog nkawd yeej tsis tau tua ib tug tsiaj hlo li. Ces Keeb txawm hais rau Riam hais tias, Pog Riam, tsam no ces tag lub caij uas tsiaj los los lawm, wb zov tas no twb tsis qoos ces tsis tas zov lawm. Tsam no lig lawm ces kav tsij pw, li no ces tsiaj tsis los lawm. Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Yog thiab, ua li cas zaum no yuav lam mus txawv ua luaj li ne? Tsiaj los coob kawg li tab sis wb tsis tau tua li. Cuag li cov tsiaj no mas yeej pom wb thiab cuag li niam Ceeb wb tsheej plhaw khiav rov qab lawm xwb tiag. Pw tag kis wb mam li sawv los zov thaum sawv ntxov ntxov ntawd seb puas tau tua lawm xwb lauj. Thaum ntawd ces Keeb thiab Riam nkawd ob leeg txawm cia li tau pw lawm. Thaum nkawd qhau kiag cev pw saum lub lawj no tib pliag zoj xwb, ces Riam nws kuj tsaug zog kiag mus lawm. Ho Keeb ces nws kuj tseem pw ntsiag to mloog tej niag suab nas suab noog quaj. Ces Keeb nws txawm tab tom yuav luag tsaug zog looj hlias xwb, ua li cas tus poj dab uas yog tus poj dab Maiv Yias nyob rau hauv qab lawj no txawm cia li nce tuaj rau saum nkawd lub lawj ntag. Thaum ntawd ces tus poj dab Maiv Yias no nws thiaj li tau los mus pw kiag rau ntawm Keeb ib sab, nws txawm cev tes los mus xuas Keeb thiab ua pa sov so rau Keeb lub ntsej muag. Thaum no Keeb thiaj li rua kiag qhov muag ntsia, pom tus poj dab no mas tib tug lwj lwj, lub ntsej muag xiav lus, pw rawv ntawm Keeb ib sab, cev tes xuas Keeb ib qho dhau ib qho. Thiab tus poj dab Maiv Yias no, nws txawm cev kiag nws tus nplaig uas ntev ntev los mus yaim kiag Keeb lub ntsej muag, thiab cia li muab Keeb hnia ua lwj ua liam. Thaum ntawd ces Keeb yeej rua muag ntsia ntsoov pom tab sis Keeb yeej tig tsis tau cev li lawm. Keeb kuj ntshai kawg nkaus, Keeb thiaj li xav hais tias cia Keeb hu kom Keeb tus npawg Riam pab Keeb no. Tab sis txawm yog Keeb yuav quaj yuav qw npaum li cas los yeej qw tsis nto nyob rau saum yaj ceeb no li. Ces Keeb tsuas tau pw thiab ntsia ntsoov tus poj dab no muab Keeb xuas ib qho dhau ib qho xwb. Tus poj dab no thiaj li muab Keeb hnia hnia thiab txawm cia li muab Keeb ua niam txiv ntag. Thaum ntawd ces Keeb ntsia ntsoov tib tug poj dab uas lwj lwj caij rawv Keeb lub plab. Keeb ces ntshai kawg nkaus los yeej ua tsis tau li cas li. Tom qab uas tus poj dab no nws ua txaus siab ces nws txawm luag luag thiab hais kiag rau Keeb hais tias, Txog thaum kawg kuv kuj tau txiv neej lub cev lawm thiab los sav? Thaum uas tus poj dab Maiv Yias nws hais tag nrho li ntawd, ces nws txawm tau luag luag thiab txawm cia li tau yaj ntshis lawm. Thaum no Keeb nws mam li nti tau thiab tig kiag tau cev sawv tsees los zaum. Keeb ces kuj ntshai kawg nkaus ib ce tawm hws lug. Keeb thiaj li tsa kiag Keeb tus npawg Riam uas pw ntawm ib sab ntawd hais tias, Sawv npawg Riam, ua li cas koj yuav tsis hnov li? Koj puas paub hais tias dab los muab kuv caij, kuv tsa koj npaum li cas los koj yeej tsis sawv los pab kuv li na? Keeb tus npawg Riam thiaj li sawv tib tug uas mos mos qhov muag, ces txawm hais rau Keeb hais tias, Dab los caij koj qhov twg na? Rog tsuam koj xwb pob. Thaum ntawd ces Keeb thiaj hais rau Riam hais tias, Tsis yog rog tsuam kuv li os, kuv yeej pom tseeb tseeb tus poj dab ntawd ces los muab kuv hnia ib qho zuj zus, thiab nws haj tseem los muab kuv ua kev niam txiv tag lawm thiab. Koj puas paub hais tias ib tug poj dab uas txaus ntshai heev li, kuv ntshai dhau lawm pw tsis tau li los kav tsij sawv los wb tham pem lawm xwb. Thaum ntawd ces Riam kuj sawv nrog Keeb nyob nyob tham pem ib pliag zog. Twb nyob ntev tsawv los ua li cas yeej ntsiag to, tsis pom dab tsi yuav tshwm sim hlo li. Ces Riam thiaj li txawm hais rau Keeb hais tias, Tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, tej zaum ntshe yog rog tsuam koj es koj tsis paub xwb. Es kav tsij pw tsam tag kis sawv ntxov wb ho tsis hnov los ces tsiaj los thaum ntxov ntxov ntawd wb ho los nyas tsis tau tua hos. Es kav tsij pw. Los Keeb yeej tsis kam pw li. Riam thiaj li hais rau Keeb hais tias, Yog koj tsis tau luag mus koj ces koj txawm pw ua ntej tso, kuv mam li zov koj. Kuv zov koj ib pliag es thaum twg koj ho pw tau dab ntub pw txaus lawm ces koj ho sawv los zov kuv es kuv mam li pw. Thaum ntawd ces vim yog Keeb los kuj tsaug tsaug zog kawg nkaus thiab. Thaum uas hnov Riam hais li no ces Keeb kuj siab loj, Keeb thiaj li tau pw tsaug zog lawm. Thaum uas Keeb tsaug zog tib pliag zoj, Riam nyob nyob tos tos kuj tsis muaj dab tsi li. Ces Riam nws saib Keeb yeej tsaug zog lawm tiag tiag, Riam thiaj li xav hais tias, Ab, tej zaum ntshe yog tsog los tsuam npawg Keeb, es ntshe nws siab me nws thiaj li ntshai tag npaum. Tsam no nws twb tsaug zog lawm ces lig lawm thiab, tsaug zog npaum no pw ib pliag zoj sob. Thaum uas Riam xav li ntawd, Riam thiaj li qhau kiag cev pw. Thaum uas Riam nyuam qhuav pw kiag tsaug zog yuav luag looj hlias ntawd xwb, ua li cas Riam txawm cia li pom kiag tus poj dab Maiv Yias no los tib tug luag ntxhi, txawm los pw kiag ntawm Riam ib sab thiab ntag, thiaj li los hais kiag rau Riam hais tias, Ntshe yog kuv tos ntev ntev es ntshe yog lub ntuj pub, es lub ntuj thiaj li xa neb tuaj pub kuv nyob rau hmo no. Thaum nws hais tag nrho li ntawd ces nws txawm luag tib tug uas txaus ntshai kawg nkaus thiab nce kiag mus caij nyob rau saum Riam lub plab ntag. Thaum ntawd ces Riam ntsia ntsoov nws yeej tig tsis tau cev li ntag, pom tus poj dab no mas luag ntxhi tib tug uas txaus ntshai tiag tiag li. Cov quaj lwj ces ntws cab sib niab los mus lo Riam lub ntsej muag tag. Riam quaj qw npaum li cas los yeej quaj qw tsis nto rau saum yaj ceeb no li. Riam ntsia ntsoov tus poj dab Maiv Yias no thiaj li muab Riam hnia hnia mus hnia los, tej kua lwj ces lo Riam ntsej muag tag, thiab nws txawm xuas xuas Riam. Tib pliag zoj ntawd nws thiaj li muab Riam ua kev niam txiv tag li thiab. Ces tus poj dab no nws txawm luag luag thiab hais rau Riam hais tias, Zoo kawg nkaus li os txoj kev uas tau txiv neej. Neb kav tsij pw, ib tsam kuv mam rov qab los saib neb dua. Thaum tus poj dab hais tag nrho li ntawd tus poj dab txawm yaj ntshis lawm. Thaum ntawd Riam thiaj li mam nti tau thiab sawv kiag tau los. Thaum no ces Riam thiaj los plhws kiag Riam lub ntsej muag uas loj loj quaj lwj ntawd, muab cov quaj lwj ntawd tso tsuag tsuag tag nrho. Riam ces tshee na thiab ntshai kawg nkaus, Riam thiaj li tsa kiag Keeb hais tias, Sawv npawg Keeb, tsuag tsuag kuv ntshai dhau li los. Thaum no Keeb thiaj li sawv los, Keeb txawm nug Riam hais tias yog ua li cas. Riam thiaj li piav rau Keeb hais tias, Twb yog pas tas koj hais li ntawd rau kuv, es kuv tsis ntseeg koj thaum koj tsaug zog lawm, kuv xav hais tias nyob tsis muaj dab tsi no, kuv thiaj li qhau cev pw no, tab sis ua li cas thaum kuv yuav luag looj hlias ntawd xwb, ces ua li cas txawm pom kiag niag poj dab li qhov koj hais, nws txawm los caij kuv thiab los muab kuv ua kev niam txiv ntag, nws tej quaj lwj mas lo kuv tej ntsej muag no tag li thiab. Kuv twb qw qw kom koj pab kuv no, tab sis qw npaum li cas tig cev npaum li cas los koj yeej tsis hnov kuv li. Niag poj dab ntawd muab kuv ua kev niam txiv txaus, ces nws txawm luag ntxhi tib tug txaus txaus ntshai rau kuv, thiab hais rau kuv hais tias ib tsam nws los saib wb dua no tiag. Thaum ntawd Keeb thiaj li hais rau Riam hais tias, Ne, pas tas kuv twb hais koj lawm koj tsis ntseeg os. Tsam no zoo li no lawm ces wb txhob pw lawm, es cia wb sawv los zov, tsam no los ntuj twb yuav kaj lawm thiab, es nyob kom txog thaum kaj ntug seb zoo li cas. Ces Keeb thiab Riam nkawd ob leeg yeej tsis tau luag pw li lawm ntag, nkawd thiaj li sawv los zaum nyob rau saum lub lawj saud. Ua li cas tib pliag zoj xwb, ces tus poj dab ntawd yuav rov qab los mus muab nkawd ua kev niam txiv no. Tab sis thaum tus poj dab los txog ces nkawd yeej tsis pw tsaug zog li, nkawd yeej zaum ob tug uas ntshai ntshai thiab tshee nub nas sib tham pem tas zog ntawd xwb. Thaum no tus poj dab xav xav tau nkawd tab sis nkawd tsis tsaug zog li, ces tus poj dab thiaj li txhob txwm los hem nkawd ntag. Thaum nkawd tseem tham tham pem xwb, ces ua li cas txawm hnov ib lub suab poj niam quaj quaj thiab maub maub tsoo tsoo tom hav fab los ntag. Quaj ncia tib lub suab uas txaus ntshai kawg nkaus, mloog kiag lub suab quaj xwb ces yeej paub hais tias yuav tsis yog tib neeg lawm. Thaum no ces ua rau nkawd ob kwv tij mas ntshai kawg nkaus li. Riam thiab Keeb nkawd ces ntshai kawg nkaus, twb tsis tau luag ua pa tag nrho, zaum ntsiag to mloog lub suab quaj ntawd lawm xwb. Ua li cas lub suab poj niam quaj quaj ntawd ces txawm quaj quaj los ntsiag kiag hauv lub qab lawj uas nkawd nyob ntawd ntag. Thaum no ces nkawd ob kwv tij no mas ntshai kawg nkaus, yeej tsis pom qab ua li cas hlo li lawm. Tus poj dab Maiv Yias no nws txawm los sawv hauv qab lawj thiab txhob txwm hem nkawd ntag. Nkawd zaum nyob rau saum lub lawj, ces tus poj dab Maiv Yias no nws thiaj li txhob txwm mus cev tes mus yos hauv lub qab lawj uas cev tes mus yuav luag txog yuav luag txog nkawd ntag. Thaum no ces nkawd rhiab ib ce thiab ntshai kawg nkaus. Tos nco xwb ces Keeb nws twb vuag tau nws rab phom los thiab tsom qos qoos rau hauv qab lawj. Nws txawm nyem kiag qib phom tib phom ua nws nrov nkig nkuav rau hauv qab lawj ntag. Thooj txhij tam sim ntawd kiag xwb, tus poj dab Maiv Yias no thiaj li tau quaj kiag ib suab nrov nrov thiab khiav kiag ib sab mus rau puag tom hav khaub. Ces nws txawm tau mus zaum tib pob thooj thiab quaj tas zog nyob rau tod. Thaum no ces Keeb thiab Riam nkawd yeej hnov lub suab poj dab no mas quaj thiab nyias yias, quaj ntev loo tib tsam mam li ntsiag lawm. Thaum ntawd ces lub ntuj twb pib kaj zuj zus, nkawd ob leeg mam li siab loj. Nkawd kuj tos tos txog thaum uas twb kaj ntug huv kiag, nkawd mam li nqis saum lub lawj los rau hauv no. Thaum nkawd nqis los txog ces ua li cas los pom qhov chaw nyob rau hauv qab lawj no, ces pom niag poj dab los mus zaum zaum nyob rau ntawd mas tej kua ntshav kua lwj mas lo zom zaws ntawm tej niag nroj tsuag ntawd. Ua rau nkawd ob kwv tij no ntshai kawg nkaus. Keeb thiaj li hais rau Riam hais tias, Txaus ntshai heev lawm ces wb txhob nyob mus ntxiv lawm, es wb rov qab mus tsev. Thaum no ces Keeb thiab Riam nkawd thiaj li sau kiag nkawd tej khoom, kwv kiag nkawd ob rab phom, thiab rov qab muab hau kev ncaj qha los mus tsev lawm xwb. Thaum nkawd rov qab los txog rau puag nram zos no, nkawd thiaj li tau coj los tham qhia yog tib neeg hauv zej zog no hais tias, Wb mus rau puag nraum lub roob nraud uas yog nraum Hmoob qub zog, wb twb mus tsis tau txog roob dub, nyuam qhuav mus txog rau ntawm lub pas dej uas yog ntawm lub zos uas thaum ub lawv nyob nyob ntawd xwb. Ces wb mus pom muaj hneev tsiaj qub qub tshiab tshiab li, hmo ntawd wb thiaj mus ua lawj nyob rau ntawd pw, tos tua cov tsiaj uas los haus lub pas dej ntawd no. Ua li cas wb pw hmo ntawd ces yeej tsis tau zoo pw li. Muaj ib niag poj dab mas los muab wb caij, muab wb mos ua niam txiv tib si, mas txaus ntshai kawg nkaus li, wb cia li rov qab los lawm xwb. Cov tsiaj uas coob coob ntawd ces yeej tua tsis tau ib tug hlo li. Thaum uas nkawd los piav piav li ntawd rau cov txiv neej uas nyob hauv lub zej lub zos no, ces lawv yeej tsis ntseeg li. Lawv kuj hais rau Keeb thiab Riam hais tias, Ntshe neb mus nraud muaj muaj tsiaj es ntshe neb lam hais kom peb txhob mus xwb pob. Tab sis Keeb thiab Riam nkawd ces yeej piav nrog txoj kev ntshai hais tias nkawd yeej tau mus ntsib tiag tiag li ntawd. Twb dhau los tau peb hnub tom qab, txawm muaj ib tug laus neeg uas muaj lub npe hu ua Yawg Nkaj Mais, kuj muaj hnub nyoog xav thaj tsam li ntawm 50 lub xyoos, kuj yog ib tug laus neeg uas tshaj lij heev hais txog txoj kev uas yos hav zoov. Hnub ntawd Yawg Nkaj Mais txawm hais rau Yawg Nkaj Mais ib tug kwv tij uas yog nws tus kwv kiag thiab nrog rau nws ob tug tub. Nws txawm hais rau lawv hais tias, Ob peb hnub no kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, xav xav mus yos hav zoov kawg li. Es nej npaj peb mus yos hav zoov lawm puag nraum Hmoob qub zog uas yog nraum qhov uas Npam Ib, Keeb thiab Riam nkawd los piav piav rau peb ntawd soj. Thaum ntawd ces Yawg Nkaj Mais nws ib tug tub uas muaj lub npe hu ua Lwm no txawm hais rau Yawg Nkaj Mais hais tias, Ob, nraud es hnub i nkawd mus los nkawd twb piav hais tias muaj kev txaus ntshai li ntawd no ne, es peb tseem mus nraud thiab. Yawg Nkaj Mais txawm hais rau Yawg Nkaj Mais tus tub no hais tias, Ab, nim ntshai na, ob niag ntawd ces ntshe lam dag xwb, thiab tsis tas li ntawd tseem muaj los peb coob tag npaum no, thiab muaj phom zoo tag npaum no, thiab tsis tas li ntawd los nkawd twb piav hais tias los muab yuav niam txiv xwb. Sim neej no laus li no twb tsis tau nrog dab pw ib zaug li, Mus yog hais tias nws tseem los thiab, ces nrog nws pw kiag xwb tiag. Vim yog yawg Nkaj Maiv yeej yog ib tug tib neeg uas hais lus dag dag heev li. Thaum yawg Nkaj Maiv nws hais li ntawd tag, ces ua rau lawv cov kwv tij no kuj siab loj, ces lawv txawm tau npaj tsuag tsuag thiab yuav mus rau puag nraum Hmoob qub zog uas yog yuav mus yos tua tsiaj nyob rau puag nraud ntag no. Ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu ob kuv kuj muab tham los tso tseg txij li no xwb. Es ua tsaug nej sawv daws lub sij hawm muaj muaj nuj nqis los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav rov qab los koom kuv nyob rau ntu peb, thiab tsis txhob hnov qab yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas muaj mob tsev me nyuam, xws li tsev me nyuam poob qis tso zis heev heev ib hmos no tso zis ob peb lwm los tsis txawj kaj ntug li, thiab lub sij hawm thaum koj mus tawm rooj nws pheej muaj ib qho dab tsi tawm los ntxob lawm, muaj tej tug kuj txaij txaij lub plab qaib, ho tej tug kuj tsis txaij, qhov ntawd ces koj lub tsev me nyuam poob qis, tus tshuaj no tuaj yeem yuav pab tau koj thiab. Thiab cov poj niam uas coj khaub ncaws nrug nrug hli, coj khaub ncaws tsw tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj, coj khaub ncaws tsis liab siab zoo nkauj tawm tej thooj zoo li ntshav tuaj, los tus tshuaj no nws yuav pab tau koj. Dhau ntawm qhov uas nws yuav pab tau koj li no, nws kuj tseem pab tau cov tib neeg uas muaj mob laug muaj mob duav, thiab kuj pab tau cov txiv neej uas muaj mob kav taw vwm mob paj doos qhob thiab. Dua ntawm tus tshuaj no kuj tseem muaj ib tug tshuaj uas yog hnab txhuv ntawm no. Hnab txhuv no nws kuj pab tau ntau ntau yam mob kawg nkaus li, raws li qhov kuv tso nram qab no.